Ok, nyob zoo, daim video tas los peb twb los kawm txog lo thib 11 lawm, daim video no peb mus kawm toj lo thib 12, lo thib 12 nyeem tau hais tias pauj, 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 txhais tau tias puag, xws li koj puag leej twg rau hauv koj xub ntiag, puag me nyuam los puag yus tus hluas nkauj los puag yus tus hluas nraug los li ntawd na yom, ces lawv tias pauj. Piv txwv, 這孩子太重了，我抱不動了。這孩子太重了，我抱不動了。 Tus me nyuam no hnyav dhau lawm kuv puag tsis tau lawm. Tus me nyuam no hnyav dhau lawm kuv puag tsis tau lawm. Tus yas lo thib ob, 他抱著一個大西瓜。他抱著一個大西瓜。 Nws puag rawv ib, lo thib 13 los nyeem tau hais tias 抱歉，抱歉，抱歉. Lo lus Suav no yog 形容詞, yog kham khum nam, txhais ua lus Hmoob txhais tau tias thov txim. Lo lus Suav no txhais tau tias thov txim. Nco ntsoov tias yog kham khum nam yog 形容詞 thaum twg lawm nyob rau ntawm lo lus Suav ntawm no hov ntej pheej nyeem muaj qhov tias 真、非常、很、很、很 tshaj plaws li ntawd na yom. 形容詞 ces yog li no. 形容詞 ces nws muaj qhov tias 很、很 tshaj plaws, zoo zoo nkauj, zoo zoo nraug, rab rab tuag tej ntawd na yom, ces yog 形容詞. Piv txwv, 真抱歉，我遲到了。真抱歉，我遲到了。 Thov txim heev heev los yog thov txim tiag tiag li na, kuv tuaj qeeb lawm, thov txim tiag tiag li kuv tuaj qeeb lawm. Lo thib ob, 我明天沒有時間，非常抱歉。我明天沒有時間，非常抱歉。 Kuv tag kis tsis muaj sij hawm, thov txim heev, thov txim heev na, tag kis kuv tsis muaj sij hawm. Li ntawd na yom. Lo thib 14 nyeem tau hais tias pej, pej, pej ces txhais tau tias zaug, xws li ib zaug, ob zaug, peb zaug, kuv nyiaj hli nce ib zaug, koj nyiaj hli ib hlis no nce tsawg zaug, los yog ib xyoo no nce tsawg zaug li ntawd na yom. Piv txwv, 他的工資兩年增加了一倍。他的工資兩年增加了一倍。 Nws qhov nyiaj hli na yom. Lo thib ob, 今年的產量比去年高出了一倍。今年的產量比去年高出了一倍。 Xyoo no kas phaj lis xyoo no piv rau xyoo tag los siab lawm ib zaug, los yog tias piv txwv li tias peb phaj lis ib co mov ib co nplej no ntau muag no ne yom, tsaib no tau yog 100, xyoo no tau 200 kiag lawm na, nce ib zaug lawm na yom. Txhais tau li ntawd. Lo thib 15 nyeem tau hais tias 本來，本來，本來. Lo lus Suav no nws muaj ob, nws txhais tau rau ob xab niv, xab niv thib ib yog 形容詞, yog kham khum nam, xab niv thib ob yog 副詞, yog kham kri yam vi xej los yog adverb li ntawd no na yom. Yog tias thaum nws siv tau 形容詞 lawm nws yuav siv li qhov no. Thaum nws siv rau 副詞 lawm nws yuav siv li hauv no, thiab nws yuav txhais tau li qhov no. Peb los nkag siab qhov 形容詞 ua ntej. 本來，本來 形容詞, nws yog xab niv 形容詞 txhais tau tias thaum ub. Piv li tias o, thaum ub zoo li no na yom, tab sis tam sim no nws pauv lawm. Thaum ub kuv nyiam nyiam koj tab sis no kuv tsis nyiam koj lawm li ntawd na yom. Piv txwv, 這件衣服本來的顏色是黃的，現在變白了。這件衣服本來的顏色是黃的，現在變白了。 Cev khaub ncaws no thaum ub mas nws yog xim daj, tab sis tam sim no nws pauv los xim dawb lawm. Cev khaub ncaws no thaum ub mas nws yog xim daj tab sis tam sim no nws pauv los ua xim dawb lawm. Txhais tau li no, pab nyuj tus yas thib ob, 我本來的想法不是這樣的，我本來的想法不是這樣的。 Kuv txoj kev xav zaum ib nws tsis yog li no. Kuv txoj kev xav thaum ub no, kuv txoj kev xav zaum ib, kuv txoj kev xav thaum ub nws tsis yog li no. Los ua 副詞, khwv li kham ki ne vi xej li ntawd na yom, 副詞 ces txhais tau tias thaum xub xub los yog thaum ub thiab no na, nws kuj txhais tau li thaum ub thiab tab sis mas nws kuj muaj qhov txhais tau tias thaum xub xub li ntawd thiab no na yom. Piv li tias thaum xub xub kuv nyiam koj, zaum no kuv tsis nyiam koj lawm, los yog thaum xub xub kuv tsis xav ua no na, koj cia li kom kuv ua li no no na yom. Piv txwv, 他本來挺胖的，現在變瘦了。他本來挺胖的，現在變瘦了。 Thaum xub xub los yog thaum ub nws rog heev, tab sis tam sim no pauv los yuag lawm. Paj nyuj thib ob, 我本來不想參加這次活動，是他讓我來的。我本來不想參加這次活動，是他讓我來的。 Kuv thaum xub xub na tsis xav tuaj koom qhov kis cab kam los yog qhov koom xoo zaum no, tsuas yog nws caw kuv tuaj xwb. Yog nws caw kuv tuaj xwb. Kuv thaum xub tsis xav tuaj koom qhov kis cab kam los yog qhov koom xoo zaum no, yog nws caw kuv tuaj xwb. Txhais tau li ntawd. Los thib 16, nyeem tau hais tias 笨, 笨, 笨 yog 形容詞, txhais tau tias ruam. Ruam, lo lus Suav no nws muaj ob lub khau maim, ib lub khau maim yog ruam xws li cov neeg ruam piav tes txaj hais lus qhov ncauj nrog zis li ntawd no yom, ces kuj txhais tau tias 笨 no thiab. Thiab qhov 笨 no kuj hais rau peb cov neeg txawj hais lus li no thiab tab sis mas nws ruam no yom, piv txwv li tias kuv qhia ntawv Suav phiv ib tug no xwb los nej hais tau tias kuv ruam no thiab yom, kuv qhia tsis tau nej siab, nej kuj cem kuv tau tias ruam, kuv ruam no lawm thiab no yom, nws siv tau ruam rau qhov sim ruam, ruam rau cov neeg ntse thiab ruam cov neeg ruam li ntawd no na. Piv txwv, 我太笨了，什麼也學不會。我太笨了，什麼也學不會。 Kuv ruam dhau lawm, dab tsi los yeej kawm tsis tau li, los yog dab tsi los yeej kawm tsis txawj li no na yom. Paj nyuj tus yas los thib ob, 你一點也不笨，只是方法不對。你一點也不笨，只是方法不對。 Koj na, koj yeej tsis ruam ib qho me me li, tsuas yog hais tias vib thi tsis thwb lawm xwb. Koj na yeej tsis ruam ib qho me me li, tsuas yog vib thi tsis thwb lawm xwb. Peb los kawm txog los thib 16 li no xwb, daim video pais meb mam li los kawm los thib 17 tseem tshuav ntau ntau cuag li na. Yog li no xwb, bye bye.